Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 25 tarík Septembor mac 2025. Bicibbaror hóborot máde onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. ARSA r elan, terrorist Mog bagi AA re zaga ba zagat máde hámela goríyore zadde inor ore honó inkar nogoríbar. Bangladecór toita sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor speech High Level Panel on Social Economic, Youth and Technology at the United Nations Headquarter, New York ot máde Rohingyar mamalar ore. Rohingya ham goróiya ekzonor moot relot máde accident óiyore. Benjamin Netanyahur sofor UN High Level Conference ot házir óibolla. Arek saidottún Israelor PDF e Gazat máde lattat manúic ókkolore marat asé. Hóboror kúlasa. Rohingyar hókor jomat ARSA r torfóttun terrorist Mog bagi AA re Mondur uttore zaga ba zagat máde terrorist Mog bagi AA r kinse keng ókkolot máde zaiyore hámela goríyore zadde endilla doni terrorist Mog bagi AA r sekeng ekkán lei félaiye buli hoiyore ze uggwá niki social media t máde video upload goijjé de doni ar ARSA r torfóttun social media t máde aiyore kessú jinis lekíyore giyé de inor babute héndilla honó inkar ar búl buza nobuzíyore zaibolla ARSA r torfóttun statement nelaiyore fura Rohingya koumore aros goríyore giyé, hás goríyore ARSA hoódde ei nezam tonzim íba Rohingyare zulum ottasar gorédde entún basai lobolla uddoni ar zulum gorédde ei itarare zaga ba zagat máde hámela ókkol goríyore zaibolla Rohingya ókkol Arakan state ot máde eze uggwá koum ísafe cántir sáñte tákiyore zai fare fán. ARSA ye Rohingyallai héndilla goríyore ar héndilla mission vision loiyore ham goríyore zadde buli hoiyore yó lekíyore aiccé de yó asé. Hás goríyore Ground Commander Ustad Khaledor torfóttun ground ottu táiyore ze decision nan loiyore zar, e decision ennanore fura koume inkar nogoríbolla aros goríyore giyé de yó asé. Bangladecór toita sorkaror Chief Advisor só Bangladecór siyasi goréde party ókkol zetará asé ei itarattúno ekzon duizon goríyore cámil goríyore ze uggwá niki New York cóorot United Nation Headquarter ot máde ze uggwá niki high level conference óibo, e conference íbat máde zaibar agottún Panel on Social Economic, Youth and Technology r conference ot máde házir óiye de íbat máde hás goríyore Bangladecór sorkare over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolore sáhara donor fore héndilla Bangladecór sorkare Rohingya ókkolore furafuri hók loiyore nizor wotonot máde cántir sáñte zagi faribálla beca beci kucíc gorónor fúañti fúañti fura decót hás goríyore UN or membership dec ókkol zedún asé, endin beggúnore sáñt diyóre zaibolla aros goríyore giyé. Aró Rohingya refugee lla buliyóre ze niki insaniyotor modot ókkol goríyore zaito, endin homiyóre zonor zoriya Rohingya ókkol muúntun zaiyóre beca beci duk tokolif faiyóre zait fare buli hoiyóre yó hotáre tuli dóijje de yó asé. Rohingya manúic ókkol Rohingya refugee camp ot máde WFP r torfóttun ze ration ókkol diyóre za, e ration ín loiyóre family re solaiyóre zai no fare de yíanor zoriya camp ottún baire neliyóre za ham goittó za fore de héndilla beca beci manúic ókkol asé de. Entu bútottun Rohingya manúic ekzon ze niki Cox's Bazarot máde ham gorito héndilla ei manúic íba binna sóre Cox's Bazar relor rastat made boiyóre nasta gorédde cómot made Asimbir Kán Lel honó hóron nomataiyóre onor zoriya héndila e Rohingya ham goréya manúic íba e relor rastar uore accíl dé énanor zoriya rele aiyóre mari donor fúañti fúañti ekkuare mori giyói buli hoiyóre hóborot made likíyore aiccé dé yó asé. Hás goríyore e elekar manúic ókkol zetará asé ítar torfóttun Bangladecór sorkarore hás goríyore aros goríyore giyé dé óilde héndila lel ókkol solaiyóre aiyé dé ítarare húciyare solaiyóre zaibolla óddoni ar héndila relor ruthot dáke ham goríyore zadde ítarareyó húciyarir sáñte tákiyore zaibolla héndila uggúa investigation teamore lamai dibolla aros goríyore giyé dé yó asé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu UN General Assembly, UNGA High Level Conference ot made házir óibolla Israelor Ben Gurion International Airport ottún rowana donor fúañti fúañti héndila e Benjamin Netanyahuye fottóm zaiyóre Amerikar President Donald Trump loiyóre dola óiyore héndila dini decór siyasi zennán asé ar Israel ar Falestinor mamala zennán asé ennanore uore mocora goríyore zaibo buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Hás goríyore arek saidottún Israelor sorkare Falestin Gazzat made fottí din fottí din bumbari goríyore zonor zoriya 10 zon, 20 zon héndila fottí din manúic ókkol hána fina hái no fariyóre uoreyó morat asé buli hoiyóre héndila hóborot made lekíyore aiccé dé yó asé. Hás goríyore Israelor sorkare Falestini ókkolor uore lattát made endila goríyore zulum ottesar goríyore zai faronor main wajá óilde Amerikar sorkaror torfóttun Israelor sorkarore siyasi ar hár emmikkáttun modot goríyore zadde ennanor zoriya Israelor sorkare Falestini ókkolor uore lattát made endila goríyore zulum ottesar goríyore zai faredde buli hoiyóre Al Jazeerar hóborot made lekíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehidilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.